Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dan bersama-sama kita berkumpul untuk sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah, dan sekaligus kita dapat sama-sama meniatkan iktikaf di rumah Allah, serta kita dapat mendekatkan diri kita dengan mendengar kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Masjid Haji Muhammad Saleh. Terlebih dahulu yang saya hormati ahli lembaga pentadbir Masjid Haji Muhammad Saleh, para imam dan bilal, serta jemaah yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita sama-sama dapat berada di rumah Allah ini. Inilah rumah yang dijanjikan ketenteraman dan juga mendapat maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala bagi siapa yang mendatangi masjid. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan dalam Al-Quranul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Hanya saja orang-orang yang memakmurkan masjid ataupun rumah-rumah Allah adalah mereka-mereka ini beriman kepada Allah dan juga beriman pada hari akhirat. Ini salah satu ciri-ciri orang-orang yang beriman tadi. Dia beriman kepada Allah, dalam masa yang sama dia beriman pada hari akhirat. Dan orang-orang ini juga bukan saja dia beriman, dia mendirikan solat 5 waktu, mendirikan solat yang telah difardukan ke atas orang-orang yang beriman, lagi-lagi yang sudah mukallaf. Dan juga mereka mengeluarkan zakat. Mereka tidak takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Inilah golongan yang disebut oleh Allah. Mudah-mudahan mereka ini termasuk dari golongan orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah peringatan Allah Subhanahu wa taala bagi memakmurkan rumah Allah. Maka dari itu kita yakin bahawa sungguhnya setiap tingkah laku kita, perbuatan dan juga gerak geri kita ini sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun tak ada CCTV. Manusia kadang-kadang kena disiplinkan dirinya. Kalau di Singapura ni, alhamdulillah, kalau kita lihat perundangan yang ada di Singapura ini memberikan pengajaran kepada kita. Ada CCTV. Kalau orang yang mandu tu tadi, bila dia memandu tadi, dia sering berhati-hati. Kerana apa? Kerana kalau dia melanggar undang-undang yang telah sedia ada, dia bukan sahaja dia kenakan denda, dengan kena membayar denda yang dikenakan bayar, tetapi ada poin lagi. Inilah yang kalau kita lihat sistem perundangan di Singapura ni, itu juga satu kebaikan. Jadi tidaklah berlaku kerusakan, tidaklah berlaku mereka yang park ataupun meletakkan kereta sembarangan. Jadi tempat tu teratur, perjalanan semua lancar, smooth kata orang tu, dalam keadaan mereka mengikut undang-undang yang telah ditetapkan. Lagi-lagi yang kita sebut sebagai undang-undang Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia dan Allah sertakan sekali perundangan. Jadi perundangan ataupun undang-undang yang syariat yang Allah ciptakan tadi bukanlah untuk menyusah atau memberatkan kita, tetapi adalah semata-mata untuk kebaikan kita. Sistem kekeluargaan yang sebut sebagai munakahat. Dalam kekeluargaan tadi ada sistem yang disebut sebagai munakahat. Bila kita keluarga tadi nak mendirikan rumah tangga, dia perlu mengikut sistem yang telah ditetapkan dalam Islam. Contohnya bernikah dahulu. Seseorang yang tinggal bersama tanpa ada jalin perhubungan yang sah, maka dia dianggap sebagai tidak sah kalau dia tidak bernikah. Inilah perundangan yang terapkan. Dan di situ juga kalau kita lihat ada juga yang disebut sebagai penjagaan terhadap anak-anak, tanggungjawab kepada isteri,
dan kepada orang-orang di bawahan kita. Inilah yang ditetapkan oleh Islam. Maka sebab itulah kalau kita lihat, Allah sendiri telah menegaskan dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Wahai orang-orang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam keseluruhannya. Maksudnya kita mengamalkan keseluruh apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti kita akan bahagia. Walaupun kita merasa ada setengah pihak mengatakan susah, tetapi sebenarnya untuk kebaikan umat Islam itu sendiri. Dan seterusnya Allah mengatakan, wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan, innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Jangan kita mengikut jejak langkah syaitan. Syaitan suka memperlaga-lagakan manusia. Syaitan suka memecah belahkan masyarakat. Syaitan suka membuat perkara yang kotor dan jahat, serta melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya minum arak, judi, zina dan sebagainya. Inilah peringatan Allah Subhanahu Wa Taala tentang jangan mengikut jejak langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kita. Jadikanlah ia sebagai musuh. Angkatlah syaitan sebagai musuh, jangan jadikan syaitan itu sebagai teman ataupun kawan kita. Mengapa dikatakan begitu? Kerana bila seorang tadi melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, bermakna dia berkawan dengan syaitan. Jangan tidak secara langsungnya. Walaupun kita, orang itu mengatakan, aku tidak mengikut syaitan, aku cuma buat ini untuk kesenangan aku. Mengapa Islam melarangkan perjudian? Mengapa Islam itu untuk kebaikan umat manusia? Sebab itu kalau kita lihat, seperti halnya kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, percaya adanya Allah Subhanahu Wa Taala, memastikan patuh dan juga taat kepadanya, yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga memastikan patuh dan taat juga kepada beliau. Sebab itu Allah menjelaskan dalam Al-Quran dalam surah An-Nur ayat ke-54, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul athi'ullaha wa athi'ur rasul fa in tawallaw fa innama 'alaihi ma hummila wa 'alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'alar rasul illal balagul mubin. Sadaqallahul azim. Yang maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul, dan kemudian jika kamu berpaling, maka kewajipan Rasul hanya memikul apa yang dibebankan ke atasnya, dan kewajipan kamu ialah apa yang dibebankan ke atas kamu. Rasul tak akan memikul segala beban umatnya. Dan jika kamu mentaatinya, kelak kata Allah, kamu akan mendapat petunjuk, dan kewajipan Rasul hanya menyampaikan amanah Allah dengan terang. Ini dia. Jadi bahkan patuh dan taat yang diwajibkan dalam Al-Quran, yakni beriman kepada Allah, itu turut mewajibkan cinta dan tunduk kepada perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap orang yang tunduk dan juga taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mestilah dia juga tunduk dan juga patuh kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ginilah beruntungnya kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah menjadikan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan tugas Rasul hanya menyampaikan, dan itulah sebagai panduan hidup kita. Jadi bagi siapa yang mengikutnya, insya-Allah dia akan mendapat keselamatan bukan saja di dunia tapi nanti di akhirat. Dan kalau kita lihat, Allah SWT sendiri sayang kepada hamba-Nya, maka sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki supaya kita mengikut jalan yang telah disediakan. Seperti mana Allah menjelaskan, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu benar-benar cinta kepada Allah, maka ikutilah aku, yakni ikutilah Rasul sallallahu alaihi wasallam, niscaya Allah akan mencintai kamu.
wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kamu. Ini dia. Jadi kita janganlah jadi seperti golongan yang tidak mengikut sunnah ataupun perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada juga golongan semacam ini. Dia mengatakan tidak sudah sempurna Al-Quran, Nabi ataupun Rasul tak payah ikut. Ini ada golongan yang semacam ini. Maka orang yang semacam ini, mereka ini sebenarnya termasuk golongan orang yang rugi. Mereka silap berdasarkan ayat yang baru saya baca dalam surah Ali Imran tadi, muka surat 31, jelas menunjukkan kepada kita Allah memerintahkan kita mengikut perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelasnya kepada kita bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi suatu kewajipan atas umatnya yang diperintahkan oleh Allah SWT untuk kita taati. Kita taati, ini kita ikuti. Kenapa? Kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam bila membuat sesuatu tadi tidak mengikut kehendak dan hawa nafsunya, tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam membuat sesuatu tadi atas perintah dari Allah SWT. Sebab itulah Allah menegaskan dalam surah An-Najm ayat ketiga dan keempat, Allah mengatakan apa? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan dia tidak mengatakan, dia itu siapa? Nabi SAW mengatakan, dia tidak mengatakan dengan sesuatu ataupun kemahuannya sendiri. Semua itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala yang disampaikan kepadanya. Inilah salah satu daripada pengajaran yang perlu kita ambil. Nabi SAW adalah manusia biasa tetapi luar biasa. Manusia macam kita juga, makan, minum, tidur, tetapi manusia yang luar biasa. Kerana apa? Kerana Allah memberikan keistimewaan. Beliau ini adalah manusia yang teristimewa kerana Allah jadikan Nabi SAW makhluk Allah yang dicintai oleh Allah. Jadi kalau Allah cinta kepada Nabi, bermakna kalau kita cinta kepada Nabi, bermakna kita juga mengikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hinggakan tidurnya, makannya, bermuamalat bersama dengan manusia, semua kita kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu adalah dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan, sallu kama raaitumuni usalli, solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersolat. Jadi kalau kita nak tanya jemaah sekalian, pernah tak kita melihat Rasulullah sembahyang? Tak pernah. Pernahkah kita melihat para sahabat sembahyang? Tak pernah. Tapi melalui pengajian para guru-guru kita yang muktabar, guru-guru kita yang sudah diakui tentang apa? Ilmu yang mereka perolehi, guru-guru yang apa? Yang mujtahid. Maka kita ikuti dia. Mereka ini juga adalah penyambung, penyampai. Seperti mana Rasulullah SAW telah bersabda, al-ulama warathatul anbiya. Para ulama itu, orang-orang alim itu adalah pewaris para nabi. Jadi ingatlah bahawa hukum Islam akan pincang dan tidak teratur apabila semua kata bicara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, amalannya, perbuatannya dan pertunjuknya tidak dipatuhi dan segala ajaran-ajarannya terus diabaikan. Hal ini mesti diperhatikan oleh kaum muslimin. Kenapa? Kerana yang demikian akan merugikan mereka, dan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW sepatutnya mencontohi beliau, kerana beliau diutuskan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utuskan kau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi seluruh alam. Bukan untuk manusia tapi untuk sekalian alam, termasuk binatang, jin, tumbuh-tumbuhan. Dengan datangnya Nabi Muhammad, alam ini mendapat rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah hebatnya seorang tadi apabila dia mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam masa yang sama dia mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah dia akan mendapat kebahagiaan bukan saja di dunia tetapi di dunia dan juga di akhirat. Jemaah yang dirahmati sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah mengingatkan dalam sebuah hadisnya,
la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa walidihi wan nasi ajmain. Ini daripada riwayat dari Imam Bukhari dan Muslim. Tidak sempurna iman seorang kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya daripada dirinya sendiri, orang tuanya, anaknya dan manusia sekalian. Jadi kita kena utamakan Allah dan Rasulnya dulu. Cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak cukup sekadar melahirkan dengan lisan saja, dia mesti dilaksanakan dengan membuktikan segala amal ibadah yang kita lakukan. Mengikut dan mengamalkan segala yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik yang terhadap dalam Al-Quran maupun yang terdapat dalam hadis dan sunnahnya. Ini salah satu kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, mempertahankan ajarannya, yakni ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di mata ramai, serta membela dan mengembangkan dan menjaga kesucian, kemurnian dari segala macam perkara yang dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam masa yang sama juga kita memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan berselawat kepadanya siang dan malam. Dan juga kita diingatkan untuk memuliakan keluarga dan para sahabat, sebagaimana pernah dipesankan kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, jangan kamu berani mencela sahabat-sahabatku. Andai kata seorang kamu sudah membelanjakan emas sebesar gunung Uhud, kita dah membelanjakan, masih belum sampai atau dapat menyamai kebaktian seorang mereka, dan juga tidak juga setengah daripadanya. Walaupun kita sudah menderma satu gunung Uhud pun tak dapat menandingi kehebatan para sahabat ridwanu alaihim ajmain. Jadi jangan sekali kita mencela mereka, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali, dan 6 sahabat yang lain juga telah dikhabarkan mereka ini 10 sahabat yang dijamin masuk syurga. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri mengatakan mereka ni ahli syurga, kita tak boleh sangkal, kerana setiap perkataan Allah dan Rasul pastinya benar, pastinya betul. Ada pula golongan yang merendahkan sampai ke tahap menghina Nabi, maka ini menyalahi apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari itu marilah sama-sama kita mohon kepada Allah SWT kita dapat mengikut jejak langkah Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan perbanyakkan selawat dan juga mengikut cari hidup Nabi. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kita mendapat pimpinannya di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arhamna warham walidina warham ummata Muhammad, wasturna wastur walidina wastur ummata Muhammad fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Allah ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad